Membru Parlamentu Nasionál husu ba Komisaun Organizadora Arte Marsiais atu fó sansaun imediata ba kada membru ne'ebé envolve iha konfrontu, nune'e labele kria beibeik problema. Deputadu bankada KHUNTO António Verdial hato'o asuntu ne'e liga ho konfrontu ne'ebé akontese iha segunda-feira madrugada ne'e iha área Rekotu, mosu konfrontu bainhira komboiu membru PSHT hafoin fila husi graduasaun iha Tibar, munisípiu Likisá. Nune'e nia parte husu atu halo investiga kle'an ba motivu husi akontesimentu refere. La hamate ho tempu barak. Hanesan reprezenta povu husu ba Komisaun Reguladór Arte Marsiais atu bele fó sansaun imediata. Tanba organizasaun sira ne'ebé maka la kria pás no dame iha nasaun ida-ne'e. Akontese iha ohin dadeer, joven sira tuda malu iha Rekotu. Bainhira joven sira husi organizasaun PSHT fila husi Tibar, ne'ebé husu ba KRAM atu bele investiga komisaun organizadora ba graduasaun husi PSHT atu bele hatene motivu husi konfrontu ne'e. Na'i Prezidente Parlamentu Nasionál, lei mais altu hodi regula nia sidadaun no asosiasaun no organizasaun sira atu nasaun ida-ne'e ho organizasaun sira ne'ebé maka Estadu ou governu. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Aderito Hugo katak, governu sei halo relatóriu ida kona-ba problema ne'e, hodi KRAM bele implementa regras sira ne'ebé organizasaun arte marsiais sira komete. Espansaun espasu ba IPB, Institutu Politékniku Betano, ne'ebé ke afeta ba sira komunidade 41 ne'ebé ke sira seidauk hetan sira-nia rekompensasaun ba sira-nia rai ne'ebé sira oferese voluntariamente ba konstrusaun ou espansaun ba IPB iha Betano. Señór Ricardo, deputadu Ricardo nian, ami rejista, tau atensaun ba aumenta oráriu atendimentu eletrisidade ba populasaun sira, povu sira iha rai Ataúro, tanba tinan barak ona sira la hetan asesu eletrisidade mais ou menus 24 horas. Kestaun KRAM ninian, señór deputadu António Freire, sobre oinsá KRAM bele halo implementasaun ba regras ne'ebé iha ba grupu arte marsiais sira tanba tendénsia komete iha aktu sira perturba nian, ami rejista asuntu ne'e. Atu haree, lamentavel tebes tanba nafatin jestu hotu-hotu governu halo, inklui governu anteriór, halo para depois atu normaliza, maibé nafatin tendénsia organizasaun arte marsiais, grupu arte marsiais sira nafatin akordu ba regras atu labele perturba orden públiku. Ita hotu asiste, liuliu ita iha kapitál Dili asiste tendénsia kontinua prátika sira perturba orden públiku komete husi grupu arte marsiais. Ha'u sente ita-nia konkluzaun ba ezisténsia GAM nian ne'e la'ós ona arte marsiais, maibé grupu ba presaun sosiál. La'ós ona grupu de arte. Enkuantu polísia kaer ona suspeitu na'in-lima ba kazu konfrontu ne'e, hodi lori ba Komandu Munisípiu Dili atu halo prosesu investigasaun kle'an. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.